Nanglitum aphan pherangke amei kepapon alam ke lahenlo. Women 32% Reservation Bill alamthe aputhak si nelitum Karbi Riso Chingthur Asong ahin pen dak Waidak pen nelitum pachini pon nangtum. Si pini nelitum dak nelitum dorapet labang ke Pu Pamen Rongpipi, KNCA Central Committee, pen pu alangli abang ke Basapi Rongpipi, KNCA Central Committee. Lasi jasemet kedamtang 16 April labangso 32% Women Reservation Bill alamthe aputhak Parliament session along penang an kachihuri sai ason alamthe aputhak si nelitum pen isi lamklar mate nelitum kematha alamthe paklang itu. Labang lahenlo, je 32% women reservation labang ke ningkan thomkep sose pensi penang an so-arlo atum All India sitame nangchesonglo, dak sitame nangchesonglo, lapen nelitum Karbi Riso Chingthur Asong sitame kecheng pen name laso aputhak abang ke penang an nangchesongbom vangbomlo. Lasi laso nangchesongbom vangbom pen abang ke 2010 aningkan UPA government ako Rajya Sabha along abang ke pass lo. Lapen 2023 aningkan labang ke September chiklo Lok Sabha along pass etlo. Lasi non abang ke implement anchot lo. Sitame pini jasemet BJP kachari Modi asorkar atum ahin pen alanglitum athak abang ke so-arlo abill kepachunji pusi kaningje sitame ahokpet abang ke ladak labangso so-arlo atum aphang along hele bisi alanglitum mo mo sitame alanglitum apolitical acareer laso kachesemarji kacheselamji aphansi isi abidi abang ke klemlo. Labang ke 850 aseat an pamansi delimitation pado pensi lapen population census pado pensi pini abang ke so-arlo kepass ta laso abill aputhak sitame pini abang puthot bahuri sai. Laso alamthe abang ke nelitum abang ke dak sodak pen alanglitum aphan sitame pinremlo. Lasi ahokpet pen so-arlo aphan jongsi bangso political rights along palong pivekji pulo tangte kaprek alam abang dak vanvedet nangpo. Pini population census alam vanvedet nangpo, delimitation alam vanvedet nangpo. Lasi existing parliament along 543 labangso seat angbongsi 33% women reservation sitame pipon nangpo. So natha India along kedo-an state lapen union territory along sitame halaso atengsi existing kedo aseat angbongsi 33% reservation pipon nangpo. Lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council along sitame dak so-arlo aphan non an tame keraikom avedetlang, lasi ladak sitame 33% women reservation abang ke prapjin pen pachun nangji pusi nelitum ahin pen abang ke lamthe paklang nangtum. Athe non theklonglo je parliament along sitame dak opposition aphansi isi kekhangthe pu alam kekoi do. Sitame ahokpet abang ke angton opposition sitame support si 2023 abang ke pass det mati. Non ke just to implement it, ke implement angdeng achok. Apotsi ladak abang ke chekoi seroi ta nanglelo. So-arlo aphan vote bank pinchong onglo. Non abang ke ahok hak so-arlo aphan sitame isi political a-sharing along sitame labang ke equal ke kalilang, vote sitame laso 33% an abang ke non abang pipon nangpo. Lalo, lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council along neli pudam katu lahenlo. Dak ke badu sitame opposition a political party amatsi avelo. Elected a body along. Lasi ladak BJP a party jongsi ahok ahak so-arlo aphan kepachingthurji aning hang, ahok hak alanglitum women reservation bill aputhak sincere lapen alanglitum goodwill do pulo tangte prapjin pen dak abang ke 33% reservation abang pachun nangpo. Lalo tangte kevangji Karbi Anglong Autonomous Council along election along abang ke haladak asong tin a party tin sitame lake so-arlo hijamsi la 33% ateng pen abang ke chepate dun longpo. Lapen penang an so-arlo a representation sitame ladak ilitum dak isi opportunity abang sitame longponpo. Lalo pulo tangte ilitum dak sitame penang ilitum tribal society. Tribal society alam ta jongsi chethan dam pulo tangte ilitum abang ke so-arlo atum aphan kepathe pusi pu. Sitame ahokpet abang ke power sharing along abang ke apharman along abang ke ave. Keklem ke angton ta so-arlo atum aphansi kepaklem ke-ong. Sitame apharman ave pulo tangte lake isi abang ke labang ke discrimination. Lasi laso abang avedet nangpo. Non penang an a party tin le langdam sitame so-arlo aphansi mei meeting along sitame alanglitum kaprek kaprek vote bank kepinchong amen pen sitame scheme kepi amen pen sitame pini lahai kui klem. Sitame ahokpet so-arlo arideng sitame laso power abang ke le nangpo. Laso aphansi nelitum pini labangso pherangke amei sitame nanglitum aphan kepha ponlo. Lasi ladak neli isi appeal ingtung, je Karbi Anglong along kedo-an a-political party along keklem kedam so-arlo atum sitame jasemet 33% reservation abang ke alanglitum methang methang a-political a-platform along sitame labang ke alangtum haladak chehang thek nangji, chehang dun nangpo. Ako lahai party atum bang aphan kekoi laso abang kalidet nangji, within party ko-ansi so-arlo aphan laso arpu alanglitum kepek ponlo, la sitame isi ke langdam meme alam. Lasi non ketheklong tang pulo tangte Karbi Anglong along asong dopik, a-party dopik, sitame ahokpet so-arlo aphan empowerment kipi pu abang ke pini theklongle. Lapen Karbi Anglong phurkimo le chethan dam pulo tangte CPIML halaso klem rapet, ASDC pen halaso apor si ahok hak so-arlo aphan sitame dak Karbi Anglong along abang ke isi phurkimo pamanlo, so-arlo aphan political a-field along kevang, lapen te MAC kepaman, EM kepaman sitame pini CPIML party kedo ajoine si laso pini equal opportunity long nangji, equal status long nangji pu ajoine pensi pini la isi akengkam sitame chejor. Lasi laso abang ke a-party tin sitame la matha nangji, vote bank aphan matha chot abang chokche, chongthui onglo so-arlo aphan sitame. Non council sitame arta abang ke 74 years lo. Ane non ada isi bak ta pekpilang pulo tangte lake ekdom emek renglo si kachongthuilo mati so-arlo aphan. Lasi ington non kachongthui abang ke, lasi prapjin pen dak council along sitame labang 33% reservation a-bill abang vang pen dak papass nangpo. EC along alangtum cherai non, lapen consensus alam jongsi van pulo tangte all party meeting ma sitame hanglo, ladak itum debate discussion padona, lapen so-arlo asong do-an aphan sitame neli choningri kangtung. So-arlo ke komane NGO klem tahai, ba anu kaprek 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 klem do tahai. Sitame non political pu amen pen so-arlo aphan isi ka-use halaso abang sitame chokche. Si methang aman teng kelong nangji aphan so-arlo atum sitame petang do nangpo si neli Karbi Nimso Chingthor Asong pen kadokave Karbi Anglong Dima Hasao kedo so-arlo aphan sitame isi nanglitum hongjai pen neli alanglitum aphan sitame choningri pon atum. Sumila Ronghangpi labang ke arta si ningkan 12 he. Ghotona abang ke 2001 mati di, non ningkan 5 kechok pini arni. Lasi halaso ghotona kedo arni tame nelitum si program dovoi, Dongka along si program dovoi si atu dang katulo. Amat laso det sitame nelitum kachesong dunde kali, haladak Roha along dam sitame nelitum hadak protest damlo, lapen Nagaon Hodor along amat sitame nelitum hadak protest dharna padodun. Lapen SP, DC aphan sitame hadak memorandum pidam. Lapen Assam State Women Commission hala along sitame nelitum lo pidam. Lapen Commission for Children, so Rights, so Protection hala along sitame nelitum bang pidamlo. Sitame non an sitame laso kangsai along pamemedet athe abang ke ladak ke jasemet law and order alamsi pidam nangkokpo. Lapen court pen halaso sitame nelitum hanglo, fast track court alongsi laso alamthe abang ingsai ni. Lasi ladak abang ke POCSO case ta dolo, lapen SC, ST laso case sitame dak ke rodamlo he. Lapen isi abang ke child labour. Athe alangli ke bihek oso la, mata bihek la, ningkan 12 abang. Lasi inut kacharli aphar amen pen kepon pensi alangliphan ke kacholangrem, kacholangrem pensi me kaichok. La-anpin ke mane brutality abang ke theklong pin na. Lasi penang an laso advance society pu kachekrong atum sitame je a mentality ke la-an ke helo pu abang ke pini Sumila Ronghangpi along pensi nelitum theklong dam. Lapen laso along neli jasemet halaso aningkan sitame laso aphuthak si sikjit alamthe kepaklang pon do. Tar channel ahin pen hala along sitame nelitum penang participate dun. Haladak sitame nelitum a-demand ke lahenlo je ilitum a-osomar keduk ke la osomar sitame bang hem dodun jokplot pen alanglitum education kelongji aphan abang ke isi mesen residential school amokha abang ke prapjin pen pado nangji pusi halaso sitame demand lo, lasonsi akibang theklong he. Penang adim abang ke residential school sitame dolo. Si la-an ta sufficient kalilang. Konane konane non sitame laso rong do bajo school amokha along sitame haladak kenangsot ateng teachers ave lapen haladak penang kelangdun nangji ason dolang. Hai kijun alang avarsai kave pen chenglok, tovar kaheno pen chenglok, lapen a-distance, lahai alam sitame do. Lasi neli bangso ahong chai pen choningri kangtung, je itum Karbi Anglong sitame penang lo charli asong sitame do, lasi alanglitum sitame jasemet lahai kacharli anatthu abang ke ansose langdun charliji aphan si neli alanglitum aphan sitame choningri kangtung. Lapen nelitum so-arlo asong atum sitame un-an abang ke laso aphuthak nelitum kachesong sitame chesonglo, halaso ahem sitame humri raplo. Lapen haladak kedam pen kachingsu meme, lasi sitame si ilitum ningduk meme picture sitame chetheklonglo. Si je ilitum Karbi Anglong along anta kachingthur along ridunde pin na. Interior mate atok ano Rongkor Rongso along itum thang avarsai kave lahai sitame si bang chingsu meme. Lasi nelitum pini sitame laso abang ke demand si je prapjin pen Sumila Ronghangpi aphan jitu klempar atum, halatum aphan abang ke mane akangsai abang ke, sodak akangsai abang ke dengvek nangji pusi pini bangso ahongjai along pen sitame nelitum abang.